Hello everyone, appíng kumríksudung, Rupali Payeng. Ngo Chandra Kumar Patgiri. Appíngé 14 aru 15 February do Ali Aye Lígang so, Tengani odokké Borpathar dopé ngonyi gíyé anni baga. Appíng ríksumémna ngonyi asha dung, appíngé yirman soban ilapé Ali Aye Lígang dém. Lígang dém lékopé molapé. Ilapé. Hello Mising réngam, supak ngo lékoda kumríksudung ngo Tengani Vlog channel sokké. So ngolu angkun gíya, angkun sé optang so sé prothom Budhbar, ngolu Budhbar so Ali Aye Lígang ngolu kapé ngadung, to odok légapé ngolu dolu sé kapé kapé practice mola duji kapé, appíng dolu sok tani kídí:dé gíkum gípala so school, sé field so. Sé kapé ngolu agerém gera duji nolum appíngém témkan bipéna sesta koridung guys, nolu appíng kala doyépé émna nolu kolok ngo kumríksudung. Aru lodokké guys, séko séko ngok channel so anupé garuji appíng share pénam, comment pénam, aru subscribe pénam dém nolu mitpanok. Guys, sé ngok Tengani Vlog channel sé nolu kolopé émpin anu anu video ém bomala gíla dopé. Guys, supak ngo nolu kolok doriyo mapé ngo ngok Tengani Vlog channel sokké nolu ngo léngkan bipénam médung, sé ngoluk field sé, ngoluk sé khelpathar, Nikori Tengani sé, to ngo léngkan bipénam médung, nolu appíng katíla duto endopé. Guys, supak doriyo mapé video dé arombo laboi. Ngo Chandra Kumar Patgiri. Appíngé 14 aru 15 February do Ali Aye Lígang so, Tengani odokké Borpathar dopé ngonyi gíyé anni baga. Appíng ríksumémna ngonyi asha dung, appíngé yirman soban ilapé Ali Aye Lígang dém. Lígang dém lékopé molapé. Ilapé. Sampé mola. Bye bye.